Aka alwankasina aruskipäwimpi markachirinakar katuqt'asina Identidades wakichäwimpi sarantakipuniñäni, Bolivia TV uñtaniri munata marka markachirinaka. Aka alwanxa mä jilatampi, mä kullakitampiwa jikxatasipxaraki wakichäwina. Kunatixa pasiri Altupata markana, kunawsatixa pusiri kuti Feria del Libro, panka qillqäwinak uñast'ayäwix utjawaykäna, ukhawa kullaka Rostaney Nayra Quispe Cordero jupaxa, aka Tejidos Iskanwaya sasina sutini panka uñast'ayäwiraki, jupaxa saräwiparjamawa qillqt'awayatayna kunjamasa suyupana, ayllupana isthapt'asiwix utji. Uka tuqiw uñast'ayata sasinsa uka tuqinxa arst'awayarakïna. Uka tuqitwa aka alwankasina jumanakaru uñast'ayanitäpxata, qillqt'irimpiw aruskipt'arakiñäni. Jiwasamp jikxatasiwa kullaka Rostaney Nayra Quispe, panka qillqt'iri, ukhamaraki jilata Francisco Quispe Chambi, jupaxa aka kullakitana awkiparakiw, jupax panka qillqt'añaxa yatirakiw. Ukhamaxa, jank'akipun jupanakampi arunt'asiñäni. Hermana Rostaney, bienvenido pues a programa Identidades a Bolivia TV. Kamisaki, jilata Edwin, yo estoy muy agradecida por estar aquí y nada, muchas gracias por la invitación. Jallallakipan, jilata Francisco, kamisaki kunjamaki, arunt'asiñäni markachirinakampi. Kamisaki kunjamaki, jila kullakanaka, taqi khitinakatix jumanakaxa ist'asinipkta, ukhamaraki uñt'asinipkta, kawkha markanakansa, kawkha ayllu tuqinakansa, jumanakaru arumt'atäpxta, jila kullakanaka, aski alwakïpanay. Jallallakipan, jilata Francisco, walipun purt'anipxta sasina jupanakarusa katuqt'añäni. Decíamos que la hermana Rostaney ha escrito este libro denominado, llamado Tejidos Iskanwaya. Ella es la autora que se ha presentado este libro el pasados días en la feria, en la cuarta feria del libro en la ciudad de El Alto. Al respecto vamos a conversar con la autora y también se encuentra su papá en esta mañana. Hermana Rostaney, ¿cuál ha sido, cómo ha nacido esta idea de escribir este libro? Cuéntenos, contaremos a la población que nos ve. Bueno, pues todo inició desde una tarea del colegio, se podría decir, ya que en sexto de secundaria se hace lo que es la monografía. Entonces, hablar sobre temas del feminicidio, la violencia familiar, se me hacían temas muy trillados. Son importantes hablar de esos temas, pero yo quería algo nuevo. Entonces, también siempre he sido muy curiosa respecto a esto, a lo que son los tejidos Iskanwaya, a lo que es Iskanwaya, porque mi papá siempre me ha hablado de lo que es allá, porque él es de allá. Y siempre me ha contado de sus vivencias, de cuando era niño, parte de su juventud y su adolescencia. Entonces, decidí hacer esto. Ya. Rostaney, cuando va a leer una persona, ¿qué es lo que va a poder ver? ¿Qué es lo que va a poder apreciar mediante este libro? Va a poder apreciar lo que son los tejidos, obviamente. Los tejidos en niveles, son como en la escuela, digamos, kínder, primaria y secundaria. Entonces, en el libro muestra desde dónde inician los tejidos, desde cuántos años hasta cuántos años terminan. También hay lo que son las herramientas de con qué se hacen los tejidos, como por ejemplo el huesito de la llama o de la alpaca. Y también habla sobre las diferencias entre las vestimentas de allá, ¿no? De las alturas, de los valles y del oriente. Jallallakipanay, ukhamataw marka markachirinaka aruskipt'ataski aka alwankasina, Tejidos Iskanwaya. Kunjamasa Iskanwaya saräwixa aka provincia Muñecas tuqinxa kunakan sartaski. Niya uñjasktaraksa tuqinxa jupax apaniwayataynawa aka sawutyanak, isisiwinaka. Uka tuqiwa, uka tuqin qillqt'atax utji sasinawa yatiyaskarakstu. Wali wakiskiriw ullart'aña, sullka wawanaka, jiliri wayna tawaqunaka, aka panka tuqinwa jumanakaxa, kunawsatix ullarapxäta ukkhaxa, saräwinaka uñjapxäta, aka amuyaw tuqiw uksa tuqirusa purt'apxarakïta sasinsa, aksa tuqitpacha sanitapxaraktawa. Jilata Francisco, akaxa, kunjamasa aka cultura Iskanwaya, akaxa provincia Muñecas tuqinxa jikxataschixa, aka saräwirjamaw aka panka qillqt'asiwayatayna, phuchhamax qillqt'awayatayna, uka tuqita kamsasmas jilata. Bueno, kunakitix aka sañäni Iskanwaya, ¿no? Yaqhipanakaxa piensapxipï, amuyapxiwa, mä laqayanakakïkaspasa jay ukham. Ukham. Kunapachatix iskanwaya sas ist'apxixa, uka jank'aki amuyunakapanxa sarapxixa, uka laqayanaka utjixa, ukapat uka manqhatix chiqan sas. Ukat may uñakipañsipanxa, janipi uka laqayanakakïkitix. Jan ukasti juk'ampinakaw utjix, ¿no? Kunakitixa aka sawtanak sañäni, ukhamaraki kunakitixa kunjamsa uywanaks uywaña, kunjamsa yapunaks luraña, kunapacharus yapunak luraña. Taqi uka kasti yatiñanakapi utjix. Ukampisa janipi ukax taqpach uñakipatäkitix, ¿no? Ukatx yaqhipanakaxa uñjapxarakiwa kuna uka iskanwayaxa tukusitäxaspas jay ukham. Janiw ukhamäkit, jan ukasti jichhürunakamaxa utjasipkaktu. Jichhürunakamaxa ukhama, kunakitix uka sawtanakasa, kunjam saräwinakasas utji. Kunakitix uka nayra siwsäwinakasa, ukanakasa wastata uñakipañapi, ¿no? Ukhamat uka tuqinxa, juk'ampi yatxatatäñapataki, ukhamat uka amuyunakasa, uka saräwinakas, uka luräwinakas jan chhaqtatäñapataki. Ukaw nayan amuyuxa, ¿no? Ukat nayaruxa walirakipi chuymaxarus kusisiyitux, ¿no? Kunapachatix phuchhaxsixa, nayax qillqt'añ munt jumax kunxatix qillqkayätaxa jay ukxat sasin. Ukat kunats jumax qillqasmax, nayraqatax siwsäwinak jupax qillqañ munä. Ukxat amuyuparux jutxatanax kunakitix aka sawtanak tuqi. Ukatwa, bueno, ukat nayax walikï sistay, ¿no? ¿No? Kunjamti qillqañäk ukax ya, yanapatäpan sasin. Ukhamatwa jupaxa mä monografía jay ukhama colegio tuqina luqtawayi. Ukatsti wali, uka yant'äwinak kunapachatix uñacht'ayañäk, ukxa walpi kusisipxä, yatichirinakasa, irpirinakasa, ukhamat jupanakaxa amuyt'ayapxarakiyätaynapi juparux, jichhax ukaxa mä pankar tukt'ayatäxaspasti sasina, ¿no? Jay ukhamatwa ukham pankar tukt'ayata jilata. Jallallakipxaray jilata Francisco, walikpur ukham ch'amayst'awayatax sasir juparusa, jupaxart'añäni, akhama panka qillqawinakax wali wakiskiriw sasiraw jupanakarusa, marka markachirinaka ch'amayst'anitapxarakta. Nayrir qillqt'äwiwa sasirawa kullakitaxa saraki aka pankapax, ¿janicha? Nayrir qillqt'äwixaya, jupana. Akxaruxa juk'ampi qillqt'äwinakasa utjaskakiriya. ¿Janicha, jilata Francisco? Ukhampuniw jilata, ¿no? Kunjamtix sisktanxa, ¿no? Uka saräwinak, iskanway tuqit saräwinakax walt'atapuniw utji, ¿no? Thuquwinaka, phust'äwinaka, siwsäwinaka, ukhamarak jucha pampachaw kunjamas lurañax, kunjamas sarayañas mä marks irptirinak tuqisa, kunjamas kamachirinakas utji, taqi ukanakaw janir uñstayatäkiti, ¿no? Ukatxa walt'ataw qillqañax utji, walt'atawa kunayman saräwinakasa, amuyunakasa, ukanakaxa sumpacha utjantayatäñapa, ¿no? Uka wakis. Rostanel, esta mañana nos has traído algunas artesanías. ¿Qué podemos observar esta mañana? ¿Podemos mostrar la cámara? ¿Qué es lo que significan estos, lo que se encuentra en esta artesanía? Bueno, me voy a hablar sobre qué es la litra. Y no es simple artesanía, es historia. Así es. Litra, bueno, hace mucho se dice que los españoles, los que se establecieron allá, preguntaban qué estaban tejiendo a las señoras que veían tejer, ¿no? Y como en el idioma quechua no existe lo que es la E, entonces ellas le decían: "Ah, estamos aquí plasmando nuestras historias, nuestras vivencias, etcétera". Entonces, obviamente el español dijo: "Ah, son letras". Entonces, de ahí se quedó con el nombre de litra, porque no podían pronunciar letra. Claro que sí. Y este tejido es una faja, es de dos caras. Ya. Y comprende de 72 hilos de diferentes colores. También aquí yo tengo la litra en mi faja. Sí, en la faja. Este tejido se llama pilía. Y este es el pato. Ya. Sí, son diferentes técnicas y diferentes niveles también. Ya, ¿este otro? Este ya es un capacho. una chuspita. Y también en el libro se puede ver la diferencia entre la vestimenta de los varones, por ejemplo. Esto es lo que son los pocoñas. Pocoñas, ¿no? Sí. Por ejemplo, en los valles, en los orientes, en las alturas, en algunos de estos sus pocoñas son más grandes. Nosotros es chiquito. Yo soy de las alturas, entonces, por donde yo soy, predomina más son los colores rojos, los más fuertes rojos, fucsias y así. Jallallakipunay. Rustana, ¿en dónde podemos encontrar este libro? Ya para concluir la entrevista, invitaremos a la población, ¿dónde pueden adquirir? ¿Cuánto es el precio de este libro que has escrito? El precio de este libro es a 8 bolivianos. Y por el momento creo que se puede adquirir en lo que es la editorial del Estado. Ya. Y ellos me han ayudado a imprimir lo que es este libro. Jallallakipunay, ukhamaxa markachiraka, aka panktix jumanakaxa munapxsta ukkhaxa, Tejidos Iskanwaya, aka Editorial del Estado Boliviano jikxataski, uka tuqinwa alaxt'asirixa puriwayapxarakispa, niya 80 bolivianos chaniniw sasinawa aka alwanxa jupasa sawayaskarakistu. Jilata Francisco Aruskipawi, tukuyxañataki, kamsawaysnasa sullka wayna tawaqunakaru, akhama panka qillqt'äwinaka juk'ampi utjañapataki, ukhamaraki phuchhamarusa kamsawayarakismasa. Walikiw jilata Edwin. Kamsañ sullkawiri jila kullakanakar, ¿no? Sullkawir wayna tawaqunakar sañaspa. Nayraqata jan p'inqasiñanit jiwasan khitïktantix ukat. Ukhamaw. Kawkhattix jutktanxa, jay ukat. Askispawa, uñjaraktu yaqhipanakas, ¿no? Yaqhip wayna tawaqunakasa, qillqt'anipxitu, ¿no? Ukat, a ver, askicht'araqit, uñakipt'araqit, kunjamas lurasktnayax. Ukat, waljapï khaysa tuqinxa lurasipki, ¿no? Maymara mä waynitu ukham luraskan, kunjams ch'uq yapuchañax, jay ukhat, ¿no? Ukat wakisirakispapi ukax ch'amañchañja ukham mä pankar tukt'ayxañax, ¿no? Ukat sarakiñaw jiwasanakax khitinakatix niya walja maranakanipxtan, jupanakaru saraksnaw, ¿no? Khitinakatix wiña masinakajapkta, jumanakaru satapxtawa. Ch'amañtañan wayn tawaqunakar. Ukhamaw. ¿No? Kawkharxa jupanakaxa jiskt'asir sarapxixa ukat. Janikiw kuns jaysañ munxtanti. Jan ukasti yat'ayapxañan ukhamat jupanakaxa qillqt'apxañanakapataki. Jallallaki. Jallallakipun jilata Francisco. Rustani, para terminar, algo más que quisieras decir, tal vez hay saludos a provincia Muñecas. Ah, sí, claro. Quisiera decir a toda mi generación, a los jóvenes, que revaloricemos nuestra cultura. Seamos aymaras, quechuas o de cualquier otra cultura, y que no nos avergoncemos de lo que somos, ¿no? Y también deberíamos de poner en práctica lo que es nuestros idiomas, aymara, quechua, etcétera. Por ejemplo, yo no hablo, pero sí entiendo. Claro. Entonces, es algo que también deberíamos trabajar incluso en escuelas, en los colegios, ¿no? Y nada, lean mucho. Jallalla. Sí. Jallallakipxaray, ukhamatwa marka markachirinaka aruskipt'awaytan, panka qillqt'iri kullakampi, ukhamaraki jilata Francisco jupaxa awkiparakiwa kullakita Rostani jupana, ukhamatwa panka qillqt'awayapxatayna, ullart'apxañäni, alaxt'asiris puriwayapxañäni, saräwinakasa ch'amañchapxapuniñäni, janipuni arsuñsa axsarapxañäniti sasinsa saritapxaraktaw. Ukhamarunakampi aka wakichäw tukuyañäni, nanakapixa yaqha urukamay, jikisiñkama.